Nizor uggúa bouwóre, nizor cóuharé bicánar mazé dhahaiyé, maiyafua guccá óiyoré bicánar mazé núaiyé. Nuáiyonor harone morotfua íbaye nizor zagar mazé, nizor bicánar mazé guccár sáñte rat íba haçai félaiyé. Ó, eñkén beyufá maiyafua ya. Ibáre aziya dhahailám de añár hoto aram goríbolla. Ekkinícca matamati óiye de maiyafua ibá aziya añár bicánar mazé nuailó ya. En hoiyóre morotfuaye rat íba haçai félaiyé. Hóde keén óibo? لعنتها الملائكة. Hóde maiyafua íbaré fíricta ókkole laánot gorát tákibo. حتى تصبح، أي حتى يرضى. Yahá tok ke maiyafuaye cóuharóre razi gorá foijjonto. Zetó foijjonto niki maiyafuaye cóuharóre razi nógoré, zetodin razi nógoré, zeto gónta razi nógoré, héton foijjonto maiyafua íbaré fíricta ókkole laánot goré. Accá, eén hotá ya. Aró uggúa hádisor mazé aiccé de, nizor górwali nizor cóuharóre eddíkka rakíyoré gúm giyé. Cóuhar ze bicánot, hé bicánor mazé no neçé goi. Maiyafua morotfua táikke de bicánot maiyafua zaiyóre neçé goi de arek bicánot. Cóuhar loi guccá óiyoré cóuhar dháke no neçé de. Allar nobi hoódde, لعنتها الملائكة, maiyafua íbaré yó tamam asman zominor zedún fíricta asé, beggúne laánot goré. Accá, eén hotá. Aró uggúa hádisor mazé aiccé de, Huzure Pak Hozorot Abu Huraira radiyallahu taala anhur rewayot, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam formadde, والذي نفسي بيده ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه فتأبى عليه إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam formadde, والذي نفسي بيده, ó Allar kosóm háiyore hoóir, Allar nobi hoódde, ó Allar kosóm háiyore hoóir, ó zator kosóm háiyore hoóir, ze zator hátor mazé añí Muhammador jan, hé Allar hé zator kosóm háiyore hoóidde, ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشه, ze honó uggúa morotfua nizor cóuharé, nizor uggúa górwaliré bicánar mazé aibólla bóliyore dhahaiyé, bicánar mazé aiyóre dhákottú neçibálla dhahaiyé, cóuhar loi zururot fura goríbolla dhahaiyé, yáto aram goríbolla dhahaiyé. فتأبى عليه, hóde maiyafua yíanoré inkar goijjé. Nuaiccúm hoiyóre cóuharor dhákottún aram goríbolla nuaiyé. Cóuhar ek zagat, maiyafua ek zagat táigiyé goi. إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها. Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, asmanor mazé zedún Allar mohluk fíricta ókkol asé, Allar dóco, Allah óite zedún fíricta asé, aró zetó mohluk asé, ín biyaggíline e maiyafua íbar uore naraz táke. Hotún foijjonto? حتى يرضى عنها. Yahá tok ke nizor cóuhar maiyafua loiyóre razi ówa foijjonto Allah óite tamam fíricta ókkol maiyafua íbar uore naraz táke, maiyafua íbar uore guccá táke hoódde. Maiyafua íbar uore guccá loiyóre táke, Allah óite fíricta ókkol biyaggílin. Tóile Allah zodi guccá loi táke de óile, maiyafua íbar uore guccá óiye de óile, fíricta ókkol guccá óiye de óile, tóile maiyafua íballa duniya ahérator mazé behétori nái, maiyafua íba akfis duniyar mazé, yáto ahérator mazé dóngco ói zaibo goi. Ei hísafe hás gorí guccár obostár mazé hás gorí nizor cóuharóre eddíkka rakí nize eddíkka no tákon, gúm zaibar age age foót dóri faro, átot dóri faro, cóuharóre razi gorí felon. Yián óilde Kuran hádisor fáisala, hotá fainne de. Ei hísafe hás gorí Allah tabarak wa taala añárar maa boináin ókkolóre endilla guccá aiyé de óile, ei guccáre háfi loiyóre, endilla ezzon ezzon naraz óiye de óile, ki hoóde nizor boçai, aññí kessú, aññí dhoóñr, añáttun ar boro honókiye nái, aññí dhoóñr maincór zerfua, aññí cúndor, añár zamai hala, añáttu kiyólla taré razi gorá forer. Héndilla dilor mazé no aníyoré, Endilla morotfuaye yó añí tiañ bicí bicí hamair, añí guccá óile keén óiye, añáttu óla íbare razi gorá forer. Ene hoiyóre dilor mazé no aníyore, uñth loiyóre, dat loiyóre, bicí dháki hísafe mazé mazé hoóñr há. Ezzon loi ezzon naras ói zagói, hotábattar mazé, solasolor mazé en óiye de óile, etollá zibá naras óiye, maiyafua naras óiye de óile, maiyafuaré tuñí razi gorí félo. Nasta gorát faro, átot dóri faro, cúndoijja micthi hotá hoi faro, razi gorí félo. Yáto cúhar naras óiye de óile tuñí maiyafuaye cúharoré foót dóri faro, átot dóri faro, nasta gorái faro, micthi hotá hoi faro, cúharoré razi gorí félo. Yián óilde Kuran hadisor faisala. Zodi narazi no goródde óile, híyantu akfit zaiyóre, e naras óiye de híyantu zaite, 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 oin dóra cúru óiye, oin aste, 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 aste dhoóñr óiyoré, lasor mazé gór híyan báñgi zaibói goi, ót faine de. Gór híyan báñgi zaibói goi, yáto gór híyanor mazé cánti, gór híyanor mazé rahat, aram ziyán asé, híyan uçí zaibói goi gór híyanottún. Etollá Kuranor mazé ziyán Allah tabarak wa taala 21 fara 5 cistar mazé لتسكنوا إليها hoiyé, sukunot hásil goríbolla, aram hásil goríbolla Allah tuáñrare zuzur banaiyé hoiyé, etollá aram edde sukunot hásil gorí no faribá. Hiyar fore zaiyóre Allama Zulfikar damat barakatuhu lekédde, hóde miya bibir dormiyanor mazé fokot zid sole de. Zid. Cúhare enka hoiyé, añí ekkán en hoiyúm. Bouwe enka hoiyé, añí ekkán eilla hoiyúm, endilla zid sole. Hóde endilla zid no sola foribó. Sobse behétor zid honnán hoi faro ni? Allama Zulfikar damat barakatuhu lekédde, hóde zidor bútore sobse behétor zid óilde, hóde zibáye toratori maf sai feli fare. Zibáye nize cóñço óiyoré, nize gura óiyoré, ki hóde toratori maf sai feli fare, íba óilde ziti gilói de yá. Yá añára buzí de eilla no, cúhar ekkán añáre dóra hotá hoiyé, añí ekkán kene ibáre yáttu dhoóñr sai hoi faijjum. Endilla bou ekkán añáre dóra hotá hoiyé, añí ekkán ibáre yáttu dhoóñr sai hoi faijjum, añára yíanoré zid buli buzí. Asól zid yían no, Allar nozdikor mazé, yían duniyar nozdikor mazé zid de. Allar nozdikor mazé zid óilde, ziti zon goi, ar zonor uottú ziti zon goi, híyan óilde honnán maf sai felon. Zibáye maf sai feli fare, íba óilde Allar nozdikor mazé ziti ela diya. Etollá zará ziti zait faribó, toratori maf sai feli faribó, etollá íba óilde Allar nozdikor mazé bicí fosón. Allah maf soónoré, cóñço óiyoré solon yíanoré bicí ki goré? Fosón goré. Etollá honó hotábattar mazé tuáñr cúhar tuáñr loi naraz ói giyé de óile, tuñí toratori maf sai félo. Endilla tuáñr bou tuáñr hotábattar mazé naraz ói giyé de óile, toratori tuñí ki gorí félo? Átot dóriyoré maf sai félo, yáto zubane ki gorí félo? Maf sai félo. Tuáñr góror mazé ar cóitan goli no faribó, cóitane ar tuáñrare, ki hóde, hoziyar mazé fazai no faribó, talakor mazé foóñsai no faribó, zagarar mazé foóñsai no faribó. Ei hísafe hás gorí, ei ze doccán morotfuaindór mutallek usul boyan gorá giyé, kanun boyan gorá giyé, iínoré samne rakíyoré, ki hóde, izzotor sáñte, kúcir sáñte, sáhaba ólor dóilla, nobi ólor dóilla gorí zindigi gorí faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.